Oke, halo semua. Jadi hari ini kita akan melihat bagaimana kita akan connect Power BI kepada satu Google Form ataupun daripada responses Google Form kita akan terus connect kepada Power BI. Dan ini sebenarnya kita boleh sudah buat mulai daripada November update di mana sudah ada connector Google Sheet lah, walaupun ini masih dalam beta lah. Okey. Dan sebelum ini bila kita mahu connectkan data daripada Google Sheet, terpaksa sama ada kita nak download dia punya CSV, jadi kita manual upload dan kita kena manual refresh, ataupun kalau kita guna dia punya sheet boleh kita connect tetapi terpaksa kita publish yang ini sebagai to web lah, maksudnya dia akan jadi public lah. Okay, tetapi dengan konektor baru ini maksudnya kita boleh share yang Excel ini seperti biasa, kita boleh restrict dia, ataupun kalau kita mau share pun mungkin sekurang-kurangnya kita boleh guna yang Ministry of Education lah untuk ke view lah, tapi ini saya cuba restrict saja. So maksudnya kita hanya perlukan sebenarnya link kepada sheet ini, jadi bila ada Google Form, ada responses ditambah, sheet ini akan diupdate, jadi Power BI akan tarik dari sinilah. Tapi sudah tentu masih lagi kita tidak boleh buat seperti Google Data Studio di mana dia boleh tarik setiap 15 minit lah, sebab ada limitationnya. Di sini bila kita set dia schedule refresh, kita hanya boleh set 8 kali sehari, dan juga bila kita publish kepada report kepada web, kadang-kadang dia ambil lagi sikit masa untuk update lah. Okey, tapi sekurang-kurangnya boleh beberapa kali sehari lah. Okey, jadi cara yang senang saja. So kita akan update daripada buka dari Power BI desktop. So kita kena cari more. Okey, so boleh cari ataupun lebih senang kalau kita search sajalah. Yang ini adalah Google Sheet. Google Sheet Beta, saya rasa dia di ada ke? Okey, Google Sheet Beta. So kita connect. So yang ini masih dalam beta. So okey saja, kita continue. Dan kita letak yang URL tadi. Saya rasanya perlukah kita share, sama kita copy link di sini pun boleh, ataupun kita saya rasa ambil yang di atas sini pun boleh. Cuba yang ini saja. Okey. So akan connect kepada itu, tapi dia akan minta sign in. So bila kita klik sign in, dia akan sign in ke dalam Google melalui Power BI desktop. Okay, so kalau saya cuba sign in dengan account yang tidak ada akses kepada itu, contohnya, kita akan tengok. Okay, continue. It's complete. Sekarang dari sini saya connect. Okay, kadang error lah yang kita tidak ada permission lah. Okay, jadi baguslah ini. Maksudnya kita boleh kawal aksesnya lah kepada yang responses itu tanpa perlu kita buka lah. Okay, jadi untuk edit mungkin kita perlu pergi balik sini. Yang ini tadi kan sama ada kita edit permission, edit, ataupun mungkin kita boleh delete dulu, kemudian kita bawa balik lah. Okay, so sekali lagi kita cuba connect dengan menggunakan account yang ada akses lah. Saya rasa kalau yang sheet itu adalah public, maksudnya kita boleh guna mana-mana Google account lah. Saya rasa dia boleh akses. Okay, so kita connect. Okay, sekarang kita guna yang memang boleh boleh akses yang itu Excel. So continue. Okay, connect. Okay, jadi dia nampak form responses yang ini. Okay, so sudah tentu mungkin kita cakap kenapa begitu susah kan, sedangkan Google Data Studio boleh terus connect lah. Okay, so yang di sini yang kita akan nampak kelebihan Power BI ialah kita boleh buat banyak transformation lah sebelum dia masuk ke dalam visualization lah. Okay, so pertama sekali contohnya yang ini, kita akan nampak yang kolom pertama ini sepatutnya biasanya daripada Google Form dia adalah soalan-soalan kan. So kita boleh jadikan ini sebagai header. Transform home, use first row as a header. Okey, dan contoh yang ini adalah Google Form yang dibuat supaya senang untuk sekolah memilih nama sekolah tanpa tersilapkan. Selepas mereka pilih PPD, mereka akan nampak yang ini. So yang penting kita sebenarnya mau kod sekolah, jadi kita tengok struktur ini sebenarnya kita setiap row ini dia ada satu sekolah yang sudah tergabung lah. So maksudnya di antara 24 kolom ini
Kita tahu hanya ada satu kolom yang terisi, so kita boleh kita combine semua ini. Kita merge semua kolom ini menjadi satu kolom. So saya katakan ini adalah nama sekolah. Okey, jadi kita terus dapat yang inilah. Okey. So ini adalah nama sekolah. Sebab tadi yang asal ni sekolah 1 kan. Okey, so tak apa. Mungkin kita tukar kepada kita rename pun boleh, kita tukar sini pun boleh lah. Katakan ini nama sekolah. Okey, dan kemudian sebenarnya kita boleh juga gunakan kod sekolah untuk kita, sebab sebenarnya kita hanya perlu kod sekolah untuk menentukan ini sekolah apa, dan apa-apa maklumat sekolah ini kita boleh guna daripada table sekolah kan, yang kita daripada tempat lain. So untuk itu pun senang juga. Kalau begini kita nampak sekolah menengah Majake ada dash, kemudian ada kod sekolah di sini lah. Okay, tapi kita tahu juga ada sekolah ada yang dash dalam namanya kan. So kita dari belakang lah kita ambil, sama ada kita ambil 7 kod di belakang ataupun kita ambil dash dari belakang lah. So yang ini kita akan buat split column by delimiter. Kita tahu adalah dash daripada belakang sini, maksudnya daripada right. Okay, jadi kita nampak ini adalah kod sekolah. Kita tengok roughly saja. Okay, hanya kita nampak ada satu ruang kosong di sini kan. Mungkin kita boleh yang kedua-dua ini kita pergi trim dia. Okay, dan mungkin kita barulah sini kita tukar nama. Ini nama sekolah, ini kod sekolah. Okay, mungkin kita cuba testing dia dulu. Okey, jadi dia akan load model di sini. Sekarang kita tengok data yang terload adalah 1414. Okey, so saya cuba saja, ini sebenarnya copy daripada form asal. So katakan kalau saya cuba isi, kita tengok adakah maklumat ini akan masuk. Mana-mana saja. Testing. Skala rendah. Okey, jadi bila kita sudah isi yang ada responses yang baru masuk ke dalam sheet, jadi kita tengok di sheet dia sudah ada yang row yang tambahan yang di sini. So dari Power BI, so kalau kita sama ada kita manual refresh ataupun kita set dia di auto refresh di service lah kan. So kita tengok bila kita refresh 1415 lah. Okey, so maksudnya berjaya lah dia daripada connection daripada orang mengisi di dalam Google Form ke dalam Google Sheet ke dalam Power BI nanti ke dalam report lah. Okey, tapi mungkin kita cuba kalau kita delete yang responses ini daripada sheet ya. Kalau kita delete daripada sini, jadi yang ini 1415, kalau kita refresh 1414 lah. Okey, jadi sekarang kita tengok pula sebenarnya apa lagi yang sebenarnya kita boleh buat lah. Untuk yang sebenarnya daripada table ini kita boleh buat seperti yang dalam Google Data Studio. Hanya sekarang kita mau proses lebih banyak lagi. Okey, satu pertama ialah untuk nama sekolah, sebab terutamanya yang ini sudah habislah sebenarnya pengisiannya. Tapi bila kita mau sesuatu pengisian untuk sekolah, kita mau keep track berapa sekolah sudah isi dan sebagainya, kita perlu satu master list kan yang sekolah-sekolah tersebut lah. Okay, so yang ini saya akan gunakan yang kita sedia ada dalam sistem big data. Jadi ini saya tak tunjukkan secara terperinci, saya guna yang sudah dibuat hari itu. So saya copy dan paste di sini. So di mana sebenarnya kita ambil file daripada repository, dan file ini boleh diakses oleh semua ID delima yang boleh akses big data lah. So dia akan buka file ini. So di dalam file ini adalah
uh, maklumat sekolah lah di satu Sabah. So sekurang-kurangnya kita tengok di sini kita boleh guna yang PPD di sini dengan tahap di sinilah, tidak perlu kita guna yang di dalam Google form itu sebab mungkin sekolah akan tersalah isi kan, dan kita boleh juga guna benda seperti yang luar bandar dan sebagainya. Okey, yang penting nanti kod sekolah di sini kita kena match dengan kod sekolah di sinilah. Okey, so kita sudah ada table ini. Jadi mungkin saya rename ini kepada data sekolah dulu, sebab nanti yang agak susah ialah yang subjek itu nanti kita akan pecahkan kepada satu table lagi. Okay, so sekarang saya close and apply. Okay, dan kita kena buat dia punya sedikit setting lah dia punya relationship. Tetapi sebelum itu, sebab yang sekolah ini di Sabah ada nama sekolah yang berdouble lah, walaupun kod sekolahnya berlainan, tapi kita tidak mau nama sekolah pada report terlalu panjang lah kan. So kita masih boleh guna, tapi kita kena setting sesuatu di bahagian relationship sini. Okay, iaitu di sekolah di sini kita pastikan dulu row labelnya kita ambil nama sekolah, tetapi key kolomnya kita ambil kod sekolah. Okay, so supaya dia boleh detect yang sekolah dengan nama yang sama tapi kod sekolah berlainan, dia akan berlainan lah. Dan relationship ini kadang-kala dia sudah setting, so dalam kes ini kod set dengan konsep. Okay, ini ngam sudah. Okay, so contohnya kita mau buat yang kita mau buat tadi adalah kita mau kira pengisian. So sebenarnya kita boleh kira saja pengisian di sini. Kita boleh kira berapa row, berapa timestamp. Tapi kalau kita mau lebih senang kita faham apa berlaku, yang ini adalah pengisian, kita boleh tambah satu yang kita panggil sebagai index. So katakan kita ambil daripada custom, atau kita tambahkan saja index, kemudian kita rename dia sebagai ini ID, katakan ini pengisian lah. Okay, supaya bila daripada di luar kita boleh kira lah berapa pengisian. Okay, so kita buat satu formula. Okay, boleh juga kita buat terus daripada sini. Contohnya kita ambil sekolah dan kita ambil yang tadi itu adalah pengisian kan, ID pengisian yang kita boleh letak di sini, kemudian kita suruh dia count lah berapa kan, kata count ataupun count distinct lah. Yang ini dia tidak akan terdouble sebab kita sudah letak dia sebagai ini. Kita nampak ada sekolah yang terisi 2. Yang ini adakah pada PPD lain? Memang ada pengisian 2, ataupun untuk lebih senang kita akan buat satu formula supaya senang kita guna balik benda itu. So contohnya kita akan buat satu new measure. So ini katakan bilangan pengisian. So kita boleh count. ID tadi, ID pengisian. Okay, so ini adalah formula, dan biasanya saya lebih suka kalau semua formula kita letak dalam satu table yang blank saja untuk kita isikan formula, letak di situlah supaya senang kita cari nanti. Okay, so formula bilangan ini kita letak dalam table analisis. Okay, so tak perlu guna ini, kita terus guna ini. Okay, so sudah tentu kalau kita tengok begini, ada tak sekolah yang kosong. Okay, ini dia tak tunjukkan sebab Power BI ini biasanya dia hanya akan tunjukkan data yang sedia ada. Kecuali kalau kita begini pun masih sama. Expand. Okay, yang ini ada beberapa cara lah. Sama ada kita beritahu di sini show item with no data. Tapi saya rasa mungkin sudah lengkap pengisian untuk kali yang di sini kan. So sekejap ya, kita coba. Oh, ada juga yang kosong kan di sini.
Okey, ataupun kita, kalau kita mau, kita boleh letak di sini, kita mau paksa dia menjadi kosong. Kalau dia, okey, so ini akan jadi kosong lah. Okey, so katakan dulu buat ppd. Sembilan. Okey, ada yang kosong kan? Okey. Ataupun kalau kita katakan yang ini adalah pengisian, lepas tu kita mau satu table yang menunjukkan yang belum isi lah contohnya kan. So kita boleh yang ini kita tukarkan namanya. Katakan ini adalah title general, title di sini. Yang ini katakan ini belum mengisi. Okey, dan ini kita boleh hadkan kepada yang bilangan pengisian is katakan kosong tadi. Okey, so maksudnya kalau begini kita senanglah kita keep track. Jadi katakan Google Form ini masih berjalan, jadi setiap kali ada pengisian, setiap kali kita refresh, kita boleh tengoklah sekolah yang mana belum isi lagi. Okey, jadi itu satu kelebihannya kita guna Power BI begini. Saya rasa mungkin Google Data Studio boleh buat, tapi mungkin susah sikit lah. Okey, tapi yang kita mau tengok lagi adalah yang susah untuk kita proses adalah yang mata pelajaran itu dan selepas tu kita akan tengok yang bila dia ada double pengisian ini, apakah kita mau buat, adakah sama ada kita mau manual detect pengisian yang lama, ataupun kita boleh suruh Power BI Auto juga ambil saja pengisian yang terbaru. Itu pun boleh di setup nanti ya. Okey, jadi kita masuk balik ke dalam transform data. Mungkin selain itu kita tengok setiap kolom lah. Timestamp ppd ini sebenarnya tidak diguna sudah. Yang ini dua sebenarnya kalau kita tidak mau dia load, kita boleh remove sajalah. Sebab semua apa tu informasi sekolah akan ambil daripada table sekolah kan. So kalau saya mau remove kolom saja di sini, so tinggalkan kod sekolah saja. PGB sini ini adalah soalan, sila pilih jenis sekolah. Ini sebenarnya pun tidak perlu sudah sebab kita akan ambil tahap daripada sekolah di situlah. Okey, so yang ini yang agak sukar lah sebab bila dalam Google Form memang jawapannya akan dalam bentuk begini. So paling bagus ialah kita sebenarnya mau tahu okey sekolah ini ada BM ke tidak, ada BI tidak, ada bahasa Arab dan sebagainya kan. So sebenarnya yang ini bukan tidak sepatutnya satu kolom, tapi sepatutnya satu-satu sel sendirilah. Okay, so mungkin kita fikir boleh juga kita buat yang macam tadi, iaitu kita split dia. Tapi bila dia split, kita tengok custom sekarang kita ambil yang comma. Kata each occurrences, masalahnya mungkin ada yang lebih, kamu tengok kolom dia pun kan, ada yang akan lebih langkah, ada yang lebih subjek dan ada yang kurang subjek. Okey, so itu menjadi masalah juga. Kemudian bagaimana mungkin nanti kalau dia BI lepas tu dia matematik di sini kan. Jadi bagaimana kita mau proses ini. Okey, so sebaliknya kita masih split, tetapi kita split dia lebih bagus kalau dia adalah by row. Maksudnya sekolah ini dia ada BM, dia ada BI, dia ada bahasa Arab. Okey, dan sebenarnya kita boleh buat mengikut yang ini by delimiter juga, tetapi di advances kita akan split dia kepada row. So kita tengok di sini sekolah ini walaupun yang benda lain akan terdouble lah, tapi sekurang-kurangnya kita nampak dia okey tahun 1 dia ada BM, BI dan sebagainya. Okey. So tapi kita mau juga dia sebagai macam yang kita cakap tahun 1, tahun 2. Paling bagus kita mau begini kan, sekolah dia tahun 1 BM, tahun 1 BI, tahun 2 BM dan sebagainya. Okay, so yang itu kita akan buat unpivot, tapi mungkin sebelum itu kita kena fikir bahawa jadi yang tahun ini kita akan letak dalam table lain lah nanti ya, dan kita hanya akan linkkan dia melalui kod sekolah. So ini semua adalah tahun. Mungkin kita tengok ada apa lagi selain itu, inisiatif, faktor-faktor, tarikh jangkaan, tingkatan.
Okey, yang ini sebab daripada Google Form, soalan ini terdabelkan, satu untuk sekolah rendah dan sekolah menengah. So boleh juga kita buat yang begini, inisiatif dan inisiatif kita gabungkan sajalah. So kita merge di sini, dan mungkin namanya kita mau nama yang asal lah kan. Boleh juga kita letak di sini. Okey, so sekurang-kurangnya satu saja kolom untuk menengah dan juga rendah. Dan juga tarik, saya rasa dia berdouble juga. So tarik dengan tarik, kita merge. Tarik jangkaan, kita ambil balik sebagai nama kolom. Okey, jadi untuk sampai sini kita tengok mungkin okey, ini adalah table pengisian. Mungkin yang nama sekolah kita jangan remove dulu. Ya ini ya. Okey, so sekurang-kurangnya kita ada lengkap pengisian. Ini adalah data-data pengisian dalam Google Form lah kan. Okay, so ini data yang sekarang kita mau pecahkan lagi adalah yang tahun ini, MP ini kan, kepada table sendiri, di mana kita hanya perlu tahu sebenarnya setiap kod sekolah ini, kita hanya perlukan kod sekolah, kemudian dia tahun 1, kemudian MP-nya BM, tahun 1, BI dan sebagainya. Okay, so mungkin yang sampai sini kita akan buat satu table yang baru. Tapi langkah-langkah ini sama kan. So kita akan buat reference kepada table tadi, dan ini kita panggil dia sebagai data MP. Okey, so yang gini kita hanya perlu beberapa kolom, iaitu kod sekolah dan juga setiap MP setiap tahun lah. So 1 2 3 4 5. Okey. So yang ini sekarang kita tahu kita mau split semua ini, tetapi kita mau tahu, kita mau buat benda yang sama sebenarnya untuk semua tahun ini, tahun 1 sampai tahun 3. Okay, so yang ini pertama kita tukar dia kepada begini dulu, XII 4239 tahun 1, kemudian subjeknya, kemudian tahun 2 subjeknya, okay, dan sebagainya. So yang ini kita guna unpivot column. Kita boleh unpivot semua yang di luar, ataupun tinggal ini yang tidak perlu unpivot, so kita unpivot ada column. Okey, so kita nampak sudah cantik dia begini. Di sini dia contohnya sekolah ni kan tingkatan 1 dia ada begini, tingkatan 2 dia ada begini. Okey, hanya mungkin di sini kita terus tukar ini kepada tahun tingkatan dan ini kepada MP. Dan kalau kita mau teruslah yang blank itu tidak perlu kan. So yang ini kita akan remove empty. Dari sini pun boleh remove empty. Okey, kemudian barulah yang ini kita akan split dia. Split column by delimiter, comma, each occurrence, dan kita akan tukar kepada row. Okey, so lengkap. Tapi sekali lagi sebab yang comma itu kita nampak ada space, so kita transform dan kita trimkan dia. Okey, so kita tengok ada tak benda yang ganjil. Ya, okey ya. So yang ini semua adalah subjek-subjek sudah. Tiada uruman sekiranya berkaitan. Okey, apa? Yang itu saya rasa dalam MP juga. Okey, so maksudnya ini satu table, ini satu table lah. So yang ini pengisiannya. So sekurang-kurangnya masih kita ada yang origin sini lah. Tetapi untuk pengiraan kita akan guna yang inilah. Senang. So setiap sekolah kita tahu tingkatan satunya berapa subjek. Okey, ataupun bahasa Melayu tingkatan satu sekolah mana yang sudah ada. Okey, so sekarang mungkin kita save dulu lah, belum sampai. Ataupun close apply dulu. Okay, so masih 1414. So di table ini Google Form bekas aku yang baru lah. Okay. Okay, kita pergi relationship dulu. Kadang-kadang dia auto set. Kalau dalam case ini code set kepada code set. Okay, so betul sudah. Kalau tidak kita kena set lah. Okay, so sekarang mungkin kita tengok di table data MP. Okay, so dia ada kod sekolah, dia ada MP. Bermaksud sekarang pula kita boleh kira bilangan MP lah yang sekolah itu ada.
So kalau begini boleh kita copy ini kalau kita mahu, tapi saya rasa tak perlu kosong itulah, ataupun kita insert saja modeling new measure. Ini pula bilangan MP. Okey, sebab ada pengisian yang mungkin terdouble, so sekarang kita mau tengok bilangan MP, kita guna distinct count lah. So supaya bila dia terdouble dia tidak akan terkira. So kita kira MP. Okay, so kita ada sudah formula ini. So kita boleh tengok contohnya. So katakan ini adalah pengisian dan ini adalah MP. So sepatutnya kita boleh nampak sudah by sekolah berapakah bilangan MP mengikut tahun tingkatan. Okey, sebagai kolom. Okey, so kita boleh tengok sudah bilangannya. Sudah tentu bagaimana kita memuatkan semua benda dalam satu graf. Kita letak filter dan sebagainya lah, sebab mungkin kita mau tengok pula mengikut mata pelajaran kan. So sama kita letak row, ataupun kita boleh letak satu yang kita panggil dia detail table lah. Okay, di mana contohnya kita boleh letakkan daripada tadi macam MP dengan tingkatan pun cukup. Dan supaya contohnya katakan kita letak di sini lah kan. Katakan kita mau tengok kenapa ini hanya 5 lah, inilah 5 mata pelajarannya lah. Okay, so ini detailsnya lah, ataupun kita letak satu table yang menunjukkan semua rule, semua data asalnya lah daripada table data sekolah yang ini. Okay, tapi sebelum itu mungkin kita mau selesaikan dulu masalah yang terdouble yang ini. Okay, so untuk yang ini kita kena pergi ke, tapi ini kita boleh set auto, tetapi kita kena tahu dalam situasi apalah. Okey, so contohnya di sini kalau kita anggap bahawa bila ada pengisian terdouble, yang paling terbaru itu adalah yang kita maulah. Okey, so maksudnya dalam case ini dia akan duplicate kod sekolah lah kan. Okey, masalahnya kalau di sini bila sekarang kita tapi sini tak nampak semua row. Kalau kita remove duplicate di sini, okey, dan kita close and apply, jadi setiap sekolah hanya akan tinggal satu sahaja row sepatutnya. Dan kita remove duplicate sebelum kita proses yang data MP ya. Okey. Okey, so kita tengok di sini sekarang ini tinggal 1285 row. Jadi sekarang tiada sudah duplicate kod sekolah. Okey, so itu yang kita mau, tetapi bagaimana dia akan remove duplicate dululah. Okey, so kalau dia begini kadang-kadang dia akan secara random. So terpaksa kita beritahu dia dulu ialah kita kena susun dulu. So dalam case ini kita akan susun mengikut timestamp. Kita akan sort dia sebagai ascending. Okey, dan Power BI ini bila yang sort ini kadang-kadang dia tidak tersave sebelum dia remove duplicate. So yang ini kita kena beritahu dia untuk save dia punya sort dulu. Kita table buffer benda ini, barulah kita remove duplicate. Okey, mungkin kita semak, mungkin ada satu contoh ke tidak yang saya ingat. Ada satu sekolah sini sampai 4. Cakarula. Tengok di sini ada yang 5578. Okey, so yang terbaru adalah yang pada 8 hari bulan. Okey, so adakah dia akan ambil yang terbaru yang ini? So kita cuba, kita tengok lepas dia remove duplicate dan kita close apply lah, terus saja kita tengok. Okey,
Okay, so kita tengok yang di sini sekarang. Tinggal satu, tapi dia ambil yang 5 hari bulan 11 lah. Sepatutnya yang kita mau tinggal ialah apa? 8 kan? Sekejap, sekali lagi ya. Tengok di sini, selepas kita sorted row, ascending, sorry, dia ambil yang dia remove yang duplicate yang di bawah, dia ambil yang atas itu. Bermaksud kalau kita mau yang baru, kita kena descending. Baru kita so dia tinggal yang terbaru lah. Tapi ini tidak menjamin bahawa ini yang kita mau lah kan. Katakan dia terisi salah dia selepas itu, jadi dia ambil yang terbaru lah. Tapi sekurang-kurangnya kita boleh automate proses ini lah. So kalau kita sudah automate proses ini, sekurang-kurang kalau kita tengok pengisian, semua balik kepada satu lah. So tiada yang terlebih lah. Tapi masih lagi kita ada yang belum mengisi lah kan. Ini sudah kosong pun akan masih keluar di sini ya, kecuali kita filter out yang kosong dari sini lah. Tapi dalam situasi ini katakanlah dalam untuk Google Form ini kita sudah tentukan kita letaklah catatan dan sebagainya kan, bahawa hanya pengisian terbaru akan diambil kira, ataupun kadang-kadang mungkin kita mau ambil yang pengisian yang sebelum itu, ataupun kita limit responses Google Form itu kepada satu lah, dan kita buka supaya mereka boleh edit lah. Jadi kalau begitu sebenarnya kita tak perlu 01 di sini. Sebaliknya kita ambil yang bilangan pengisian ini hanya sebagai filter. So yang ini yang belum mengisi, maksudnya kita sebenarnya tidak perlu tunjukkan yang penghilang pengisian ini, tetapi dia masih, kita nampaklah inilah sekolah-sekolah yang belum mengisi. Sama begini ataupun begini pun boleh. So ini yang belum mengisi. Sekiranya kita mau contohnya, mungkin kita mau bilangan sekolah kah? Bilangan sekolah yang belum mengisi, bolehlah kita buat satu yang contohnya kan, insert modeling, kita mengambil satu lagi new measure. So kalau sekarang kita mau kira sekolah, so mungkin bilangan sekolah. So dalam case ini pula kita akan kira kod sekolah lah. Sepatutnya count pun boleh, tapi kita ambil sajalah distinct count. Kod sekolah kita ambil daripada table sekolah. Saya rasa boleh. Kita tengok kod sekolah. So yang ini kalau kita letakkan bilangan sekolah, dan bolehlah kita nampak daerah ini 3 belum mengisi lah. So sama juga dengan ini. So yang ini kita filter mengikut yang kosong, jadi ini kita filter ikut yang satu lah yang ada pengisian dalam case ini kan. So maksudnya kita filter by bilangan pengisian, tetapi kita tunjukkan bilangan sekolah. Ini sorted by kalau kita klik kudat, kita nampaklah yang sudah mengisi dengan yang belum mengisi lah. So jumlahnya 1285 sudah mengisi, yang belum mengisi 11. So seperti biasalah kita boleh letak slicer dan sebagainya. So yang ini kita bagi namanya so contohnya beginilah. Ataupun yang ini kita collapse dulu. So untuk pengisian, mana kalau untuk MP, sebenarnya kalau kita mau fit semua benda dalam satu table sebenarnya boleh juga, hanya dari segi penggunaannya lah.
Okay, so contohnya sebenarnya tahun kalau kita mau, kita boleh letak di sini. Kemudian kita mau letak contohnya MP di kolom. Kita boleh juga letak PPD di sebelum nama sekolah. Okay, so sebenarnya yang ini cukup untuk kita melihat semua sebenarnya. Hanya yang kita perlu pandai expand dan sebagainya lah. So kan kita boleh tengok total subjek by sekolah, by tahun dan sebagainya lah. Hanya mungkin kita boleh buat beberapa lagi page, dan juga sebenarnya antara tambahan dalam versi November ialah kita sebenarnya boleh buat lebih banyak page, dan kita boleh insert sesuatu yang dipanggil navigator lah, sama ada page navigator ataupun bookmark navigator. So yang kita boleh letak lebih banyak. So kita akan cuba contohnya mungkin kalau by sekolah, kita hanya mau tengok sekolah dan juga bilangan subjek kan. So contohnya mungkin kita katakanlah kan ini kan by sekolah, kita cuba saja begini. So kalau begini kita tak mau tengok MP, kita mau tengok yang begini. So saya rasa sudah cukup untuk kita lihatlah kan secara keseluruhan daerah, sekolah-sekolah di daerah, adakah mereka sudah lengkap mata pelajar mereka. Hanya peratusnya saya pun tak begitu pastilah macam mana kira, sebab bilangan subjek terutama di sekolah menengah berlainan kan. Okay, so katakan ini by sekolah, kemudian kita buat satu by mungkin by MP, sesuai ke tidak. Kemudian kita akan kira sekolah ke, adakah dia sesuai. Sekarang yang kita bilangan MP daripada table MP, bilangan pengisian daripada data sekolah, bilangan sekolah daripada code set. So contohnya katakan kita mau pula MP dan kita mau bilangan sekolah. Adakah ini menunjukkan apa yang patut? Okay, yang ini mungkin sebab dia tak filter correctly. Kita tengok directly relationship daripada data MP, sepatutnya adalah terlink dari kepada data sekolah, bukan sekolah terus. Cuba dia cuba. Okay, so sebenarnya adalah di sini, tapi kita tengok masih lagi 1296 sebab kita sedang pilih MP. Daripada MP kita mau tengok sekolahnya. Okay, so dia kena flow daripada data MP kepada data sekolah kepada sekolah. So banyak caranya. Satu cara yang kalau kita mau cepat, kita buat begini saja, sini both. So data MP akan filter sekolah, sekolah akan filter table sekolah. Okay, ini table analisis. Okay, so kita boleh tengok tapi adakah kita mau tengok ini by apa? Adakah by BPD ataupun mungkin PPD sebagai filter lah kan. Kalau kita letak PPD di atas MP, masih boleh lah kan. Tapi ini kita kena tahulah di daerah itu sepatutnya berapa sekolah. So contohnya kata 4 tingkatan 5 lah. Okay, so sudah tentu ini pula kena satu table perincian by sekolah lah. Okay, supaya sekurang-kurangnya dengan yang ini, katakan kita ada banyak paparan yang sesuai, supaya kita senang diklik oleh pengguna. So satu caranya, sebab memang yang ini akan nampak juga di dalam Power BI, tapi biasanya susah kita bila kita maximize ataupun kita klik by page baru kita nampak ini kan. So kita boleh guna sekarang yang ini, button navigator, page navigator. So dia akan automatic yang keluar yang ini. So bila kita klik, control klik lah di sini, dia akan pergi page ini lah.
So katakan ini adalah navigatornya, tapi kita kena paste ke setiap page lah. Kita tengok, nanti kita cantikkan lagi lah, tapi sekurang-kurangnya by MP, by pengisian MP sekolah dan juga MP lah. Seterusnya beberapa benda lagi mungkin kita buat yang refresh time-nya. Hanya bila kita boleh juga kita letak masa Power BI ini di refresh, tetapi kalau kita guna Google Form sebenarnya lebih logik dan lebih berguna kita tengok pengisian terakhir dalam Google Form ini kan. So ini senang, kita hanya perlukan timestamp ini sebenarnya. So sama ada kita reference ataupun kita duplicate, yang mana sesuai ya. Kita tengok kalau sampai sini boleh juga kita reference dia. Dan kita ini adalah last data time lah, katakan last data time. So yang ini kita sebenarnya hanya mau timestamp. Dan kita mau timestamp yang terakhir kan, yang paling hujung. Jadi mungkin kita ascending dulu. Lepas ascending, ingat bila ascending kita kena pastikan dia tersimpan, dia punya sort order. Sorry, tersilap. Kita sudah remove other column, kita sort dia ascending ataupun descending lah. Kita ambil masa yang terakhir saja. So pastikan dia tersave table buffer kurungan. Kemudian kita ambil first row saja. So kita keep top row pertama saja. So ini akan jadi time lah, timestamp terakhir. Mungkin kita boleh tukar yang ini. Ini adalah last data time, ini adalah timestamp. So mungkin kita letak formatting. Kita letak satu title di atas. Ini navigation kan. Navigation mungkin kita boleh letak di tepi ke di bawah ke. Nanti kita tengoklah yang sesuai ya. So yang itu kita boleh letak dia sebagai kalau kita mau letak cut pun boleh. Ini yang masa terakhir lah dia apa kan. So kalau kita mau cepat, kita boleh tukar saja di sini, rename for this visual, setakat pengisian. Jadi kita kecilkan itu icon visual kan, ini bukan kategori label ya, ini yang di bawah title effect header icon properties title bukan header icon tooltip. Di sini, sorry sebab ini formatting format pin yang baru. So katakan kita boleh letak di sini sebagai peringatan lah. Kemudian mungkin kita cuba
kita akan cuba yang ini sebab saya sedang testing dengan sheet yang copy. Sekarang kita akan cuba tukar kepada yang baru, yang betul-betul. Hanya yang di sini perbezanya ialah yang Google Docs ini kita tak boleh change source. Yang lain bila kita change source, yang tempat lain semua akan ditukar lah. So saya rasa terpaksa kita add dia sebagai source yang baru. Lepas tu kita akan tukar di dalam sebab tadi semua adalah refer data sekolah, saya rasa kita akan tukar di sini terus lah. Okey. Okey, jadi di sini saya sudah tambahkan yang source yang baru. Jadi dari sini kita akan ambil source ini dan kita akan gantikan ke dalam langkah source pertama lah. Okey, so asalkan dia sama, dia sepatutnya akan work lah. Tapi kalau ada sikit-sikit berubah, kita kena adjust lah. Okey, so sampai yang ini. So sekarang saya close and apply. Okay, so semua ini adalah data yang 30 yang ini kan lebih baru kan. Okay. Okay, mungkin satu lagi kita boleh cuba sebenarnya yang begini kan, kita boleh nampak PPD dan juga sekolah. Kita boleh sebenarnya namakan begini supaya lebih senang dilihat. Sorry, yang ini kita rename dia. Letak begini supaya kita akan nampak. Okay, kita nampak kalau ini di collapse semua, kita pun tahu alis, kita tahu lepas PPD ini kalau kita tekan dia akan sekolah lah. Okay, sama dengan yang ini, tetapi masih lagi perlu user itu tahulah apa yang perlu dibuat. So satu lagi cara ialah kita boleh, sekarang kita boleh guna bookmark dengan lebih senang. Mungkin kita boleh cuba, kita pergi ke view, kita pergi ke bookmark, capture key data. Ok, so sekarang katakan yang ini dia sudah, katakan kita collapse all. Ok, so ya ini akan tunjukkan PPD. So mungkin kita namakan ini sebagai ini adalah pengisian, ataupun kita letak PPD saja. Ini adalah PPD dan kita mau tunjukkan adalah data ke display, saya tak pasti. Ok, tapi lepas itu kita ini boleh expand. Ini expand entire level. So ini pula kita sedang tunjuk by sekolah kan. So kalau kita namakan ini sebagai sekolah, kemudian dua ini kita akan groupkan dia. Sekejap, macam mana kita buat apa? Ok, ini dengan ini kita group sebagai ini adalah pengisian. So di bawah pengisian ada dua bookmark. Cuba tambahkan dia sebagai button, insert button bookmark navigator, dan sekarang dia sedang ambil bookmark daripada pengisian. Okay, kita cuba. So yang ini boleh bila dia diklik, control klik, yang ini PPD. Nah, control klik ini akan tunjuk sekolah lah. So mungkin lebih senang lah begini. Klik, control klik. Hanya kita perlu bezakan lah, yang di atas navigation, di bawah adalah navigation dalam page ini. Mungkin kita guna style berlainan lah. Ok, satu lagi ialah yang tadi saya perasan yang ini sebenarnya dia bergantung lah yang bilangan MP ini kita mau count ke distinct count. Sebab kalau kita letak distinct count, dia by tahun dibuatkan satu. Ok, kalau count kita kan di sini ada 6 tahun, 6 jadi sini akan jadi 6 lah. Ok, yang ini adalah ok, so itu mungkin lebih sesuai. Ok, so saya sampai sini nanti akan dicantikkan yang ini.
Dan sebab yang sekarang yang ini source-nya hanya adalah Google Form dengan juga dia punya SharePoint. Jadi maksudnya di sini saya rasa bolehlah juga di-share sebagai satu template lah. Jadi yang terutama di PPD boleh testing line